So i-identical force ikwazile ukuthi ifike endaweni yase Wonder Gardens eKrugersdorp. La khona ubaba bekaloku abhizi akhala alila ngesikhalo ukuthi yena usebenzile iminyaka eminingi khulu angakhona ukuthi athole imfanelo. Sizamile ukuthi sicommunicate nabasebenzi bakhe, sibathumela ama-email, sithumela yonke into lokho bathi baza kubuya kithi bazobuza kithi. So namhlanje sisizile la kibo sathi nomdala asikazokulisa ufelele iminyaka eminingi kangaka wena solo kuyafelela ifelelisa amakhuwa so ngikhambeni noNtaribana godgodi njengoba nibona sishilo ukuthi la igate angeke baphume bangakasivulela kunamuntu ozokuphuma kamare babize amaphoyisa or babize anything nje akhe ngizwe isite la kamkhulu ukuthi ukukhulu akachaza ukuthi kwenzakaleni. Yeah, Darben, you can take over buzo mkhulu ukuthi kahle kwenzakaleni. Kumele phezulu sichazisele ukuthi kwenzekeni umsebenzi wakho. Umsebenzi wethu wastopa. Yeah, basitela ukuthi abasanamsebenzi. Sabuya sizofuna imfanelo zethu. Bathi bona bebangadese nathi ngethu bebangadosi next. Bebangadosi next. Bathi njalo bona. Sathi sifuna amablockade wethu bathi bebangadosi. Iprivate fund ngoba besifuna uthi ise-office. Ngaze ngakhamba ngokufika eSanthuni. Laba badosi imali lezi private fund. Yeah. Basethe labantu basethe bathi no khamba kumlungu akumbuza ukuthi imali yakho ibeka kuphi. Siyayibona nayo uyayidosa islipi. Mara lapha ayikho. Ngaya ngambuza wathi hayi wayingele na imali ihlala office. Sambuza ihlale njani office ngoba imali zazala nazihlala lekibo yena. Yabona. So wathi hayi yena kayise lento ihlala lapha office. Samiyekela. Okay. Yena usebenza iminyaka engakanani? Yena usebenza 32 years. 82 years. Yeah. Since driver. Freedom driving. Ngaphuma driver. Yeah. But ke amapay akho bebawabhatala kahle. Wena bebabhatala kahle. Wena ithumi ukuthi last robe. Angibhatala 6, 7. Ngagcina manje ngokujama ku8. Khathi sithi ngihola 8000 watshintsha manje wafaka yathi 12. Yeah, tutu sazophuma. Todo bena zophuma. Yeah. But inkinga ukuthi imali yiyo le engafuna ukuphuma. Yeah, imali le yama service nama blue card ne private fund le kade idosa ayiphuma. Mawuthi ukhuluma naye uthini yena? Hayi uthi bela ngadosi next. Uyangadosi next. Yeah, mara sleeping yakhuluma ukuthi uyadosa. Khumbula siphethe ama-payslip and everything zakamdala. In-reasons zilazonke ziyakhombisa ukuthi bekadoselwa i-provident fund, bekadosela i-UIF, and then nakho I'm just trying to check ukuthi i-SARS yona it was registered. Yeah, so now ikinga ukuthi ngiyazibuza ukuthi yini ingakangaka abasayihlelako ngaphakathi because uyakhumbula ukuthi ikinga kutshela Ntaribeni ukuthi bengiloko ngibhizi ngicommunicate nabo ngama-email. So then-ke njengoba ngiyatsho ukuthi bathize bokubiza iboss angazi ukuthi isizathu sokuthi bambize bangasivuleli igate isingene ngaphakathi basinikeze impendulo sizo ukuthi bona isizathu sokuthi banganikeze umkhulu imfanelo kuyini because angicabanga ukuthi ukhona umuntu ongasebenza iminyaka engaka akhithi umkhulu uyachaza ukuthi the reason why aphumile la emsebenzini ngenxa yokuthi bathi i-COVID sewafika babajamisa bathi because of ne-COVID. So manje asakhe sibona ukuthi napho bastarta babuyele emuva ngazi ukuthi babuyele emuva kanjani ngoba bese babuyele emuva abasivulele ukuthi bacabanga ukuthi sizohlala la the whole day or kuyomela ukuthi nabo kusho ukuthi nabo bazohlala ngaphakathi ngamane babiza amaphoyisa so baza reverse until indoda le soloko ingaphakathi ngale ayifuni ukuvela ngazi ukuthi isizathu sokuthi ingaveli yini but well sizobe sinabo ngaphakathi asibayekeli sizobalinda isile bafonela amaphoyisa or bayenza anything sizobe sinabo la asindawo.